Sekretáriu Jerál AIPA rekoñese, Timor-Leste hetan estatutu observadór iha tinan 2013, Parlamentu Nasionál hatudu partisipasaun ativa no kompromisu forte iha kooperasaun parlamentár rejionál. Sekretáriu Jerál AIPA Chen Widya destaka kestaun ne'e iha briefing ezekutivu iha Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Nia hateten, dezde Timor-Leste hetan estatutu sai observadór iha tinan 2013, Parlamentu Nasionál hatudu partisipasaun ativu no kompromisu forte iha kooperasaun parlamentár rejionál. No daudaun ne'e Timor-Leste prepara an atu torna sai membru plenu ba dala 11 AIPA iha Asembleia Jerál AIPA nian ba dala 47. No viajen ida-ne'e forma la'ós de'it husi kapasitasaun institusionál Timor-Leste nian, aspirasaun atu kontribui ho signifikativu ba komunidade ASEAN ida ne'ebé pasífiku, inkluzivu, no sentradu iha povu, maibé mós liuhusi AIPA nia esforsu sustentável sira hodi haburas envolvimentu besik liu, liután ho Timor-Leste. Iha tinan hirak ikus ne'e, liuliu tuir Timor-Leste nia anúnsiu nu'udar observadór ba ASEAN, ho hanoin kona-ba adezaun iha fulan Novembru tinan 2022, AIPA konvida beibeik ona Timor-Leste atu observa ninia enkontru sira ho partisipa iha atividade sira, hodi reflete kresimentu ida, espíritu envolvimentu mútua, no kompromisu fahe ba harii komunidade rejionál. No Sekretáriu Jerál AIPA konsidera briefing ezekutivu ida-ne'e nu'udar realizasaun istóriku no orgullu Timor-Leste nian iha ninia viajen no envolvimentu ne'ebé kleur ho ASEAN no ho AIPA, liu dékada ida deside hetan estatutu observasaun iha tinan 2013. It is my distinct privilege and my personal honor to be able to join Your Excellency, Madam Speaker, and the honorable members of Parliament gathered here today. Allow me to convey my highest appreciation to Her Excellency, Madam Speaker Maria Fernanda Lay, the honorable members of the National Parliament, and the Secretariat of the National Parliament for the warm hospitality, the excellent arrangements, and the close and cordial cooperation extended to the AIPA Secretariat delegation. Today's executive briefing is a historical and proud achievement of Timor-Leste in her long-standing journey and engagement with ASEAN and with AIPA. Since obtaining observer status in 2013, more than a decade ago, the National Parliament of Timor-Leste has consistently demonstrated strong interest, active participation, and constructive engagement towards deeper parliamentary cooperation with the ASEAN family. Over the past 13 years, Timor-Leste has steadily strengthened her presence within AIPA through continued dialogue, mutual understanding, and a sustained commitment to regional cooperation. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay esklarese, papél Parlamentu Nasionál nian atu garante kresimentu inkluzivu no sustentável iha ASEAN, no enkuadramentu ne'ebé estabelese ona Timor-Leste nu'udar membru joven liu iha ASEAN. Parlamento na vanguarda de um crescimento inclusivo e de uma ASEAN sustentável. Não é normal começar uma intervenção dando título à mesma, mas para quem fica claro, o âmbito da minha comunicação hoje aqui é os parlamentos na vanguarda de um crescimento inclusivo e de uma ASEAN sustentável. Feito que está o enquadramento, Excelências, Timor-Leste é o membro mais jovem da ASEAN e aprendi na vida, como na política, que o mais jovem na sala tem duas escolhas. A primeira, ficar em silêncio, por cortesia, respeito e reconhecimento daquilo que não sabe. A segunda, Portantu, prezensa Sekretáriu Jerál AIPA iha Timor-Leste ne'e atu hametin liután relasaun ho Timor-Leste liuliu iha ASEAN. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.